ira mga lakadyo, mabisita ngadto han magbaysay. Adto pag R&R iton aton mga magbaysay nga mga baybayon, mga beach. Uy, damo kaya iti adi ha Pilipinas. Usa iti iton aton mga karikuhan. Salit in kakagudyan, ano, iton aton nga mag-anyag nga mga beach. Labi na didi ha may West Philippine Sea. Yes, aton isi-share adton pinaka-latest nga weather forecast. Ano kuno, Ate Sok, diri la it patahap ita maupay nga weather nga aton yana naeksperyensyahan. Pero siring han aton mga kapatid, mga ka-RP, didto naman ha sugod Southern Leyte, bagan diri didto ha ira sugad hin kamahayag iton sirak ni Mister Sun. Kay ngani, nagtataligsik didto ha ira dapit and then maarom. Pero dinhi ha at, dai la daman kuno it unina bang it dumulo, Ate Sok. Maglubad, di ba, iton aton maupay nga panahon. Pero siya may weather, weather lang. Basta kita magpabilin la kita nga always, forever preparado, resilient. Yes, nasiring didi hi PAGASA, base adton pinaka-latest nga pa-info nira ha at, an ira pag-monitor hit kamutangan hiton aton panahon. Thanks God, waray LPA. Yun, it adto nga iyo kinikita, igin-share didi ni Kuya Mark. Yan, iton nga daily weather and air quality outlook. Tapos, it adto naman, graphical information da maat, courtesy naman han PAGASA. It ada nga daily weather outlook, tuno it hiya hiton PAGASA. Di it hiya natiway, kay iton NSync it hiya. And kuan, tahi, it surok, it atit surok, adton automated weather system. Di it hiya nga ekipahes hiton rooftop hit City Disaster Risk Reduction and Management Building. Gratis it han iginpapatuman pa han hadi an CRC, Climate Resilient Cities. Lilima kita dinhi ha Pilipinas han nailarom hadto, napundo hadto an USAID, nga nagdudumara naman dinhi ha aton an CRS, Catholic Relief Services. Nakatuno yan nga mga datos, nasiring dida, pira ba an amount of rainfall dinhi ha aton? Pero take note ha, forecast lang yan, kay danay it na tigda paglubad iton panahon. Yes, nasiring dida nga 0.03 milliliters iton amount of rainfall. Kanina it han early morning, igin-share han aton, alay, hala, teka. Okay, hala, 0.00 ngani. Then pinaka-latest, 0.00 asya. Iba an akon na-send an kanan kakulop at hiya, di an pinaka-latest. An kanina han maagahon nga igin-share han aton mga kasugbong didi naman han City Disaster Risk Reduction and Management Office han syudad. Ito an pinaka-latest, adi, Kuya RV, iton aton i-share. Zero kaya, 0.00 nga amount of rainfall. Pero siring ta pa ha, ino kuno ati, matarias, nga pudos. Lain hiya, in nga pagiya lain ha aton forecast. Pagtansya. Ito, 0.00 milliliters, tapos chance of rain is 0%. And iton heat index naman, ma-range from 24 to 30 degrees Celsius. And iton aton quality heat air in maupay. Sana diri naton pag-abusaran, ano, iton aton environment para magin magpabilin nga maupay iton kalidad hiton aton hangin dinhi naman ha aton dapit. An dinhi ha Borongan, ha syudad han Borongan, nga daily weather and air quality outlook. Di ba, inadto ka kahiluagan. Eksperyensya naman kita hin pagdulhog ngadto hita mga dagko nga syudad. Pag lumakat ka ngani, pag-uli nim hiton imo balay, imo ngani panginanuhon an imo hitaas nga irong. Ba, kay nag-iirita gud ano an kulangot. Tapos it im panapton, sul-ot nga dugnit. Kinahanglan ka diretso magliwan ngan bumubo. Kay malalain it hurak, matarutambutso, bugahuron. So, dinhi ha aton, ay iba pa rin. Tapos didto ngani ha kahiluagan, dara hit nga masungot na nga alimyon hit hangin, nagsubda man kit ano mag-inusig. Sa nalawo kita hin mga kalabo, kalabo ka dyan. So, minus gastos, di ba? Tapos nagpapabilin nga himsog iton aton maupay nga panlawas. So again, aton ampingan, palanggaon iton aton mga kabukiran, parihunon it mga kakahuyan, nga diri la mga kakugnan iton mga kasighutan, it sighot it tumubo didto. Anay, waray didi abiso pa an aton mga kasugbong han Esamelco kon why for that nga naka-eksperyensya man kita hin didi ha syudad han Borongan, ambot ngahaw didto ha iyo dapit. Basta han kanina nga nawara kita hin kadali ha kahanginan, naka-eksperyensya kami hat didi hin pagpareng han serbisyo elektrisidad, maupay na la kadiretso da man nahibalik. Adi adton pa-update ha aton han PAGASA, nasiring hira nga waray nira namomonitor nga low pressure area, thanks God. Sana tuloy-tuloy na in ngada pa hiton masunod nga mga adlaw, kon mahimo la ngani in 24/7, pero magin ano pa man, kay nabalandra man kita hit Pacific Ocean, nga adto nahuhurma it nga mga LPA, nga usahay nagle-level up into TD, tropical depression, danay pa ngani nagigin TS, nga nagtitiis naman kita hit maraksot nga panahon. Adi, adto an iginpagawas nga pinaka-latest nga daily weather nga pa-update ha aton han PAGASA. Makikita in dida hiton ira official FB page, na siya iton graphical presentation han PAGASA. Adton pagsumat nira ha aton nga waray hira namomonitor nga low pressure area within the Philippine Area of Responsibility. Tas nasiring an PAGASA, didto naman iton aton mga kapatid ha extreme northern Luzon, apektado hira northeast monsoon, hanging amihan. Samtang ha iba nga parte hiton aton nasod, lakip na dinhi ha aton, oy, easterlies naman. Sana easterlies, diri ka magin mabangis, diri magresulta hin, magdara hin mga pagpupudos. Paghimayan PAGASA hini nga ira daily weather forecast o forecast weather conditions. An aton mga kapatid didto ha Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, ngan ha Ilocos Region. Eto an mga risgaduhan in mananom. Dili in mga sighot it nanunubo didto hit ira mga katunaan. Bisan kon tuo pa hin mahuraw nga nagbrabrabrabrown it ira mga sighot. Damo it ira mga pananom. Diri nira naghihingulang didto hin prutas, mga utanon, salit mas barobarato didto ha ira it mga mga papliton nga ititimo. Partly cloudy to cloudy skies with isolated light rains. Medyo maaram didto ha ira, kaka-eksperyensya naman hira hin mga pagtarias. Hin panalagsa nga pagtarias. Isolated light rains, dara han northeast monsoon, waray makarimadi nga impact. So, diri hira didto makaka-experience hin mga tigdang pagbaha, pagtuno, dara nga diri man didto ha ira magpupupudos. Ha Metro Manila naman, ngan sugad, ngan iba pa nga parte hiton aton nasod, sugad dinhi ha aton, medyo maaram. Asya hiton aton nakikit-an, dinhi hiton aton kalarakan, pero diri naman hiya nagdididilmutok, diri nag-iirita gud. Tapos, papadisan naman daw gud ini hin isolated rain showers, o di kaya mga pagdalugdug. So, panalagsa nga mga pag-uran, isolated rain showers, so, aada iton posibilidad nga masulog da mait hiya. Wara man siring PAGASA nga light rains. Salit, again, an nasabi nga mga lulugar upod na kita hin dinhi, panahon ngani nga magbububunok, courtesy adton severe thunderstorms. Nagin mabinantayanan daw gud kita hiton posible mahitabo nga mga tigda nga pagbaha ngan hin pagtuno. Sa durong gani agad pagpinupuddos hin ura-ura. Pagtaga coastal water conditions, kon mabisita ngadto hiton aton mag-anyag nga mga isla, o adi hiton aton mga beach resort. Study na naton mga my friend ha Kanhuway, dida ta ira rock formation. Diham Hilangagan, ha Punta Maria. Adi. Nasiring hi PAGASA, slight to moderate, sugad man ngadto Ando Island ngan Dibinobo Islands. Ando and Dibinobo Island. Slight to moderate, mga my friend, iton coastal water condition, 0.6 to 2.5 meters. Iton posible nga kahitaas-an hit balod. Whereas didto extreme northern Luzon, medyo mabalod pa didto ha ira, 1.5 to 2.8 meters. Sa iba nga parte hiton aton nasod, lakip na dinha at slight to moderate. Bisan na maghinay-hinay na hin paghera iton makisog nga water current para an aton mga kasugbo nga mga parapangisda. Makaarangkada na hira hiton ira livelihood. Ilabi na an aton mga my friend nga bubugnaan hin grasya tikang kan BFAR. Sana di mapaso. An magtutunod hin payaw dida hiton pag-upay na hit panahon nga diri na mabangis iton water current. Balitaw, i-bless iton aton mga ginkakabisihan nga mga pagkabuhi. Alay, didi hiton pagtaga sunset. Uy, manati ka kulop na it pagtutunod ni Mister Sun at 6:01. Tapos it iya sunrise, pagbubunias, mas nati kaagap at 6:19. Pero han mga dungkuton, ilabi na yana kay holiday. Ba na, nagmumuukan pa. Adi, 41 minutos na an nakalabay ha alas 9. Fast forward, buwas in matikang na an panmuring as Wednesday. Siyempre, sunod nga adlaw hit Martes, Miyerkules, pero naiiba ini nga masunod nga adlaw naton buwas kasi as Wednesday buwas an panmuring. San aton mga tagsa-tagsa nga mga parokya, may-ada po hit schedule hadton mga buruhaton didi hiton aton parokya, hiton aton simbahan. Kay tomorrow, 18 hit Pebrero, uy, agap man, mga kapatid, Ash Wednesday, an syahan ini hiya nga adlaw hiton Lent. Sa Adton aton mga simbahan, may-ada po it hiya schedule hadton mga buruhaton han hini na nga pag-observe naton hiton Ash Wednesday. At sugad didi ha amon ha cathedral, didi ha The Nativity of Our Lady nga parish, adi adton ira igin-post nga schedule hadton misa. Makikita ini dida hiton official FB page sa the Borongan Cathedral. Sugad man aton liwat i-share, an didi liwat ha Sabang, ha Miraculous Medal Parish. An didi Cathedral, syudad han Borongan, adi adton naka-schedule nga mga misa. So, buwas in, alas 6 hit aga, may-ada cathedral. Uy, didto naman ha Campisao. Ita ira ginpapaanyag nga simbahan. Didto naman Kalingatngan, ngan ha Lipgutan. Tapos, hit alas 8, ha Suhutan, ha Kalikuan, ha Eastern Samar National Comprehensive High School, sugad man didi ha Eugenio S. Daza Pilot Elementary School. So, maupay in kay didto hit mga eskwelahan, tapos hiton mga simbahan, dida hiton mga barangay, in may liwat pamisa. Manmumuring da man didto. So, dida naman hiton pagmisa hit alas 5:15 didi ha cathedral, diri na maghuhuot iton mga maniringba. So, alas 6, may-ada misa. Alas 6 hit aga, cathedral, ha Campisao, ha Kalingatngan, ngan ha Lipgutan. Pagka alas 8, ha Suhutan naman nga simbahan, ha Kalikuan, ngan didi naman ha comprehensive, didi ha ira gym, ngan sugad man ha Pilot Elementary School. Dida naman hiton alas 9:30 hit aga, may-ada misa ha PENRO, Provincial, didi ha Capitol Site, Provincial Environment and Natural Resources Office, sugad man ha Eastern Samar Provincial Police Office. Tapos alas 11 hit aga ha Katian, ha San Jose, Katian didi in sitio in hiton Barangay Bato, ha San Jose, ha Siha ngan ha San Gabriel, tapos hit 5:15 ha Cathedral. Tapos hiton mga Biyernes, hiton Lent, may-ada pangumpisal kada alas 3 hit kulop and 4 PM iton Santos nga misa, and alas 5 naman hit kulop iton Station of the Cross. Yes, kay mag-Via Crucis man, so mas agap iton misa, alas 4 iton misa, basta hiton mga Biyernes hiton Lent. So, matikang it yana nga Biyernes. May-ada pangumpisal anay antes hiton Santos nga Misa o Holy Mass, alas 3 iton pangumpisal, alas 4 iton misa, and may Via Crucis, Stations of the Cross, dida naman hiton alas 5. Makiki-update na la naman kita dida naman hiton FB page hiton the Borongan Cathedral para hita schedule, ano, hiton kun ano nga mga barangay dida syudad han Borongan adton ig-schedule hadton Via Crucis ha masunod nga mga Biyernes nga adlaw o dida hiton Fridays of Lent. An didi naman ha Miraculous Medal, lala, kadtuon ta liwat iton official FB page hiton didi ha Sabang, the Miraculous Medal nga Medalla Milagrosa nga parokya. Lang, kadtuon naton ita ira official FB page para kita maka-share liwat. Ito, adi adton schedule liwat, Ash Wednesday schedule was in February 18. 18 hit Pebrero, Miyerkules nga adlaw, alas 5:30 hit aga ha Parish Church didi ha Sabang South, and alas 8 hit aga Sabang Integrated School, ngan didto liwat ha Barangay San Mateo. Tapos, alas 10 hit aga, didto naman ha Barangay San Andres Upper. Take note, dara nga mabaysay na it dalan ngadto ha San Andres, nakakadto na talaga hit pagmimisahe. Ngani time pamisa ba yan han Pasko, didto ginselebrar sadto an main celebrant han misa adton aton Señor Obispo, hi Monsignor Barquez. Didto ha San Andres. So, ha San Andres buwas alas 10 hit aga, ngadto kanda Kap Adan. And 5:15 PM, didi naman ha Barangay Hindang. An simbahan, ito kanda anay Kap Usoy. So, adi an schedule ha, han pamisa han Ash Wednesday, han Our Lady of the Miraculous Medal, Quasi Parish of Our Lady of the Miraculous Medal, 5:30 AM tomorrow, ada ha Parish Church sa Sabang South, an pagka alas 8 hit aga, Sabang Integrated School, and didto naman ha Barangay San Mateo, an pagka alas 10 hit aga, ngadto naman, maasagka kita ngadto ha San Andres, and 5:15 hit kulop, didi naman ha Barangay Hindang. Para naton, mga my friend, dida hiton iyo tagsa-tagsa nga parokya, may-ada po hit daman pa-schedule hiton mga buruhaton, hiton aton pagtigaman, hiton Ash Wednesday. Senyales na ini nga masulod na kita hiton Lent season. Para naton, my friend, nga napakiana. Kay holiday man, nagsasabado, Domingo man kuno iton aton mga kapatid han CSWDO ngan City Treasurer's Office, kun may-ada pa pa-payout yana nga Martes, Pebrero 17 so far, mga kapatid, waray naka-schedule, ano, nga payout. Aton kinadto an official FB page san CSWDO. So far, waray naton didto. Maga-holiday da man, ano, adton aton mga my friend, kay dida ngani han Sabado, Domingo in waray mag-holiday an pira han mga kawani han CTO. Nanrabaho hira han Sabado. Holiday kadyan han Sabado ngan Domingo nga adlaw para maiduhol adton paghibsong ni LGU Borongan. Balitaw adton monetary allowance adton mga senior high, college students, ngan ALS learners sa syudad. Mga bagets, assurance, iga-impormar hit susumatan iton chairperson niyo hiton Sangguniang Kabataan. Kun nasano it iya schedule hit payout, basta an 61 nga mga barangay han syudad, in mga 28 na nga mga barangay adton nadulhan o adton tikang hin 28 nga mga barangay han syudad nga mga benepisyaryo adton ira mga young ones adton direkta ayuda program hiton LGU Borongan. Iton aton iginpapakita, yadto man gyud pihit kangisi. Thanks, thanks much, guys, ano, adton nga pagpaunlak nga mapicturan. Mga college students it hira. Adton, ito nga nagpaka-uniforme pa han kanan NSTP, han Eastern Samar State University. Oh. Ngan ira kinarawat in malagatak nga 3,000 pesos adton ira monthly monetary allowance nga tag 500 pesos para han first semester han school year 2025-2026. Sobra hira hin 6,000. So, i-multiply an 6,000 hin 3,000, 6 times 8, tapos pira it nga mga zero? Unom nga mga zero. So, 18 milyones de pesos. Ay, adi, Ate Jennifer na-join. Hello, ate, namigay na ng ayuda. Oo, naiunan, direkta ayuda para adton mga senior high, college students ngan ALS learners. Pero masunod na. Basin not hearing aid, masunod na naman adton aton mga PWD. An ginpapalangga liwat hiton syudad han Borongan. Tapos ngatanan baya nga daman nga mga PWD an rehistrado nga persons with disabilities, i-sure la niyo ha, nga nakaparehistro kam. Tapos, kinahanglan daman kamo hit mahirehistro hit nasyonal nga online registration hit PWDs. In nga makadila kam ha CSWDO, ma-assist it hira. Naka-connect man hira ha internet. Coming soon na, Ate Jennifer. Ito niya na ginpapakita nga picture. Ito naton mga taking nga mga engineer, si Kuya Mark ngan hi Kuya RV. An didit nga gindumara nga payout ha Barangay Cabong. Ngan hin nasabi nga adlaw, han Sabado, damo nga mga barangay an nga gindedrengan han pag-schedulean han CSWDO ngan City Treasurer's Office adto nga payout. An aton tinimpaugan, an didi ha Barangay Cabong. Kanda Kuya RV, dida adton ira covered court. Thanks much ngay-an nga dadto naton mga kasugbong han CTO, nga kanda Kuya Arvin, and ngada kan Kuya Ruel. Sinaot kita hadton ira brum-brum. Welcome ngada liwat kan Ate Pearl, kan Ma'am Pearl Basilga, thanks much liwat. Abay ngadton aton makasi-kasi nga Youth Development Officer hiton LGU Borongan. Nagsabado, Domingo, adton mga kawani han CSWDO with CTO, and syempre, na-assist liwat adto, adton mga natetengdan nga mga Sangguniang Kabataan Council. Tapos nag-upay man an panahon, kaya, oo, nasugad ak dida hadton paanunsyo nga pag maupay it panahon, masuba. Masuba ka diyan. Balitaw, makadto an payout team hiton aton mag-anyag nga mga isla han Ando ngan Divinobo. Para pagdumara liwat han payout para han mga benepisyaryo didto hadton ira barangay. Hini naman nga Direkta Ayuda Program ta kay nagmaupay man an panahon. So, 28 na nga mga barangay. Lakip pa hini adton sulod nga mga barangay han syudad. Wara sa talaga sama hit may-ada na kalsada in mas masayon na it pagpapadangat hadton mga public services. Sugad na hini nga pagtaga direkta ayuda o mga serbisyo medikal. Kami sila kanina, hadton pagtaga pamisa hiton Ash Wednesday, sadto nga mga panahon. May magkurili pa ata makakadto adto naton mga, ano ni, mga kasugbong nga simbahan. Bisan pa ngani adton mga kawani ni Mano Gobyerno adton pagpapadangat hin mga serbisyo publiko. Yana kay matalunoy naman it pagkadto, basta la may-ada nim sarakyan, motorsiklo, four wheels, bisan pa ngani mountain bike. O, ayan to, kaupay naman la it chat ka kangisit nga bagets, balitaw, thanks much, mga my friend. Tapos, dida hadton, uy, damo na gad an bisan an mga sulod nga mga barangay. Inuna didi adton, mga sulod nga mga barangay. Sugad han Baras, Binuangan, Pinanag-an. Uy, Pinanag-an, magkakamay-ada kam agricultural school. Ibacong, Caniupay, San Gregorio, Cabalagnan, Banuyo. An mga car line barangays naman, sugad han Cabong, an aton Tinimpaugan, Luksoon, dida San Saturnino, an mga sulod naman nga mga barangay, o, di, poblasyon, barangay, sugad han Tabuk, Balud, ito pa, sulod nga mga barangay, Balakdas, may na liwat didto kalsada nga Punta Maria, siya pa. Barangay Surok, Suhutan, ngan Siha. Tapos, dida naman han Domingo nga adlaw, adi adton gindumaraan hin payout didto, Barangay Hindang. May Bakong, Lalawigan, Alang-alang, Suribao, Kamada, Can-abong, ngan didto naman ha maanyag nga mga isla hiton syudad han Borongan, ha Divinubo ngan Ando Islands. Yadi hi Reds Conta, pabati ate, hit ak nanay kan Melin Contado, dida ha Talisay, Balangkayan. Uy, kumusta kam dida ha Talisay? Nanmamati hira ha aton hiton DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Yan ita iyo yana pagkakabisihan. Dida Balangkayan, ni Rani Led dida ha Minasangay. It maanyag liwat nga tourist destination dinhi ha aton. May dulong naman, ada adto na Minasngi. Ay, ngadto pa ka ha unhan ha Llorente, ha Bakayawan Beach Resort, kanda Tatay Teo. You name it, diri ma-eksakto iton aton maghapon nga programa dinhi ha estasyon, hit panhingaran hiton mag-anyag nga mga beach resort, dinhi naman hiton aton pinalangga nga probinsya hiton Sinirangan Samar. Kuya Mark, aw, gad. Wara kami paniabot, hira Kuya, Kuya RV, pagtaga direkta ayuda. Sige. Adton para han iba pa nga mga barangay, kay 28 main, subot sidngan 61 minus 28, may-ada pa nahibibilin, pira hiya, Kuya RV? 33. Asya, 1 plus 2, 3. 33 pa nga mga barangays. So, paki-update na la. Sureness adton chairperson hiton Sangguniang Kabataan, susumatan it impormaran hiton mga taga CTO and CSWDO, hita iyo schedule it payout. Ngani, iginpo-post man, ano, hiton aton mga kapatid hiton City Social Welfare and Development Office, ni Ate Pearl Basilga, adton schedule hadton payout. An iyo Ate Jennifer, coming soon daw gud. Tapos hiton payout liwat para hiton mga PWDs han syudad han Borongan, base naman hadton gin-amendar nga ordinansa nga nagtatalaan han paghatag hin mga kalungganayan han PWDs han syudad han Borongan o monthly monetary allowance, inclusive na po tanan hira adton mga rehistrado nga mga PWDs han syudad han Borongan. Sobra ini hira hin 1,000 nga ihap adton nakatalaan naman makabenepisyo han gi-schedule nga payout ha masunod nga mga adlaw. Iga-anunsyo na la it dida naman liwat, ano, hiton official FB page hit CSWDO. Di kay makiki-update kita kan iyo Ate Dayday, Sinaida Magbago. Hiton presidente hadton mga asosasyon han PWD dinhi naman ha syudad han Borongan. Uy, tahala, 2 minutos na an nakalabay alas 10. Dinhi kita hinay-hinay nga masalibagyo. Thanks much. Siya talaga it Kuya RV, maupay it pag, di ate timpaog pagko-cover hit mga payout kay nagpaka-smile. Sugad man an aton tinimpaugan han mga senior C. Mag-upay it kangisi. Galabang pasalamat dyan. Sureness kuno, thanks much ngada hiton LGU Borongan. Kalaho, speaking of pasalamat, damo liwat nga salamat adton nanmati ha aton nga radyo, mga my friend, adton may mga smartphone, tapos may, siyempre, may hit load nga iyo smartphone, alang. Nakapalit kay hin smartphone, asya pa ita load. Bisan ngani didto hiton mga tay-aw nga mga lugar, may-ada na kam, di ba, mga piso wifi, kung medyo techy, may na Starlink, paki-download na la hit apps nga PBS receiver para maghibati-bati kita dida hita iyo cellphone. Diri ka maligbukan hita mga programa hiton istasyon DYES. Kay adto didto nagkapakalinya it ngatanan nga mga istasyon it Radyo Pilipinas. Dinhi naman ha Pilipinas, siyempre, tikang ha Batanes ngadto ha Jolo, Sulu. Pakipili na la dinhi ha aton dapit. Iton Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Tapos kon may ka mga kaurupdan didto iba nga mga lugar, Pangasinan, Batanes, pwede na may i-click adton Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, dinhi nga parte hiton Luzon, Visayas ngan Mindanao, nga may-ada Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Diri hiya mabug-at nga apps, tapos diri naman hiya, so diri hiya makonsume hin espasyo adton iyo cellphone. Ngan diri naman hiya malako hin data. Again, an ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cubes, kan Kuya Buboy, ngan syempre an aton super taking engineer, nga favoritism ni Nanay Merna, musta you? Ay, Kuya Kurt, musta you? Sana makatimpaog da naman kita. Damo nga salamat, Kuya RV The Juice, sa nagin-upod ni Milandon para marisyo kita didi ha estasyon. Balitaw, damo nga salamat. Keep safe, everyone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Game. One, two, and. Paaduhon, balikat, ulo, kita, puwetan, baywang at sus. Wag mong